Amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Uko nari ndabiziga siko nabisanze. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana agahinda? Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana amarira? Gira unyibuke, gira unyibuke. Mukazana, mukaza, mukazana, nibiki kuri kurarira? Nibiki byabaye, mwana wanje? Nibiki byabaye kuri kurarira? Mama wanje. Mama wawe yabaye iki? Yapfuye? Bwira, bwira mukazana, mama wawe yabaye iki? Aragwaye? Bamukatiye imyaka myinshi, 25. Imyaka yo gufungwa? Ego. Imyaka 20? 25. Oya mugabo, nta ngorane. Oya mama. Ihangane. Oya mama, urazigenda ni kuri sentare, abantu bose baguma bandawe nge wa mwana w'umwicanyi. Oya mwana, nubwo bavuga ngo uri umwana w'umwicanyi, gerageza rero wowe ubw'iwawe uje wicira inzira. Iryo kosa ryavuye kuri nyoko wawe, we ntirize rikubeko, ahubwo urubyaro rwawe uzovyara uzorubera akarorero. Oya mama, oya, zinofuma niyahura. Oya, kwiyahura ntibirimo mwana, ntibirimo. Zinofuma mpfa nukuri, nkava kwinosi kuba mbaye hamwe bose bantunga urutoki. Oya, kwiyahura siyo nyishu y'ibibazo ufise mwana. Uribuka ngene nyoko wawe yirirwa arayararaza ndi mugwamo, ngo ni umurozi, bakamuvuga ahantu hose, mugabo yaraciye bugufi arasenga Imana, n'ubu urabona ko ibintu byose byagenze neza. Mwana, gerageza nawe uzokora ineza, nubwo aho uciye hose bakuvuma, bakakuvumagura ngo nyoko wawe ni umwicanyi. Bijya ni ibya nyoko wawe, si iby'iwawe. Niwakora ineza, n'uwo mwana wawe aho azoja hose bazovuga ati: "Urya mwana nyina wiwe ni intore, ni umwana mwiza." Kuko iminsi yose umuntu wenyene niwe yicira inzira. Ukoze ineza usanga bayikuvugako, kandi noneho ukoze inabi n'ubundi baguma bayikuvugako. Mwana wanje, kirazira kuvuga kwiyumvira kwiyahura, si byiza, si byiza na gatoya. Koresha kwihangana, kandi mama wawe ndabizi neza ibyo byo kukuvuga bizohera bivanye n'ingeso zawe. Ukazana ngera mu nzu nahishije, ngende ndakugaburira, sibyo? Mama, ntufatana akayaba gufise. Tugende ugerageze, ndaguha akayaga, tugende. Wihangane mukazana. Binwa yo, amahoro Binwa yo, amahoro Binwa, amahoro. Ni wewe Binwa? Yo, kamwe n'ubusa wanje, yo uragarutse kamwe n'ubu. Yo. Kutavuga n'ibiki? Mukama ndagomuhagara ikiragiye mukama Yesu. Ndavuga raba 10,000 ngaho enje kuri guha uwo ndiye amahera ya bisi andindiriye ngaho kwibarabara gira ningoga tsinda mutetse. Niko utari kuramvugisha ga binwa, ndagukumbuye, ndagufitiye inkumbu. Gira ningo cingaruka nandi tuvugane. None binwa ndaguhekeka, nta mahera tugifise. Raba kubitinze ibipfusi urabe none agenda atayatwaye. Agenda yakura he? Ega hose twarahagurishije, dusigaranye aha honyene. Genda urabe ariko nundi ko ndamutevye, genda urabe, raba ibindi byo tubivugana ngaruka. Mama. Nyarutsa. Ga binwa, nta yandi mahera dusigaranye. Gira ibyo bindi uraza kubimbwira mu nyuma. Amahoro none biro. Meze neza. 10,000 ndakuzanira 3, ibindi turavugana ngaruka. Binwa, ndaguherekeza. Gumaho. Umenga mumerewe neza. Mama, binwa yaje mama. Binwa yaje? Yaje mama. Ari he Binwa? Agiye kwishura kwibarabara ngo bisi yamuzanye. None yaje gutora amahera ngaha? Nayo amahera wamusigana yamuhavye 10,000. 10,000 vyanje vyari bisigaye kweri? None nk'ubu muntu nta n'ikingorongoro twari dusigaranye, uciye ufata urayamuhaye. Mama, ntakudeye kugira kubera nk'ubu baca mufata kwibarabara ngo ntiyarisha imodoka. Ariko mukazana ubuzima turi murabuzi, nk'ubu wogira ingorane, urabona ko wibungenza ukagwara, ni igiki co kujyana kwa muganga n'ukuri? None ega mama, binwa yaca agira ikibazo. Oya, vraiment ngiriye nabi kumuha ayo mahera yanje. Basi mbabarira mama, nanje nta kundi nari kubigira. Mawe, mawe, mama, naenda kukumbuye mama, mawe. Imbere. Mama, narakubiswe mama, mama mugasho harababaza mama. Mama mugashahara baba, burya wenda kubaze bintu abandi bahungu bamanuka i Bujumbura bagiye guhiga ubuzima, bakaduga baduganya amashakoshi yuzuye imikate, baduganya amafaranga, wowe ujimba akoboko ata n'ikintu na kimwe uzanye honyene. Raba n'ukuri kw'Imana, dusigaranye iyi nzu yonyene. Itongo yose twaragurishije, amatongo yose so wawe yadusigiye, n'ukuri kw'Imana yose twaragiye kubera wewe. Uramfiriye kubutsa muhungu wanjye, uramfiriye kubutsa n'ukuri, urampombeje. Reba ngene wanteye ingorane zitagira uko zingana hariya mu gisagara, ni ingorane gusa. Waguma umbwira rungika amafaranga, rungika amafaranga, umenga ni amafaranga yari miliyoni wari wansigiye ngaha kugira nze ndakurungikira. Aha honyine mu rugo ni ingorane. Nguyu umukobwa wabandi wagiye gukwegera izindi ngorane, ni ukuri nguyu umumenye nawe ubonayo nari ngowe. Hewe Mana yanje. Mama, ntabwo ari jewe, nageze Bujumbura imikosi yo kw'isi yose yose inkoranirako, nanyweye utuyoga katiro gace kantwari, ndaryama, baraza barakomba iduka yose, barakomba iduka yose, bace baramfata mu gatondo banjana mu gasho. Mama, barankubise aho hose sinikoma, aho hose mfise iminyore y'aho bankubise. Mama, urumva mwaba imishatsi yose barankwega mama. Ariko mwananje, uriko uravuga ngo imikoshi, imikoshi, ubona atari we witeye imikoshi? Kubye wasize umukobwa w'abandi umuteye inda, wigira umunyabwenge nguramanutse i Bujumbura uhunze inda yawe. Ni ukuri nta kintu cya mbere kibaho gitera imikoshi nko kwihakana amaraso yawe. Aya ni amaraso yawe afise ngaha mu nda. Mwana, ni ukuri ndagusabye ikintu kimwe: ntucike intege, uracyafise amaboko abiri, uracyafise ingufu. Subira kandi ukore, uronde naho tuba twaragurishije amatungo yose. Ndabizi neza usubiye gukora, ndabizi ko utazobura kandi kugura hanze. Kunda umugore wawe, mufashanye ibikorwa, hama ubuzima bubandanye. Ntugire ingorane mwananje. Injira mu nzu ugaburire umugabo wawe. Binwa, wihangane, byose bizogenda neza. Mama, nari nsimbiye ku mugezi kuzana amazi, banze ndayareke. Nahaca njugumva uku nyene, aha nyene hari wacu reka. Keza. Muramuka zawe. Keza. Gute? Amahoro, amahoro. Uraho. Jeho. Amahoro nawe. Eh, Rero musigaye mubona. Ndabona. Ndabona. Imana ishimwe. Yego. Wararambuye ko mbona ufise imbaraga. Birebire muko. Ubonye narubatse. Ah, murakomeye ariko. Gusa nyine ko ndakuboneyeho. Ngoma ndagusaba ikigongwe n'ukuri. Ibyo nakoreye vyose nkagufata nabi. Ndibuka ijoro nakwirukanye. Udafise iyo uja, udafise n'utumbere. Ntiwirigura bidondagura byose kuko ndazi ni byinshi. By'ukuri naramaze kukubabarira. Warambabariye. Narakubabariye kandi byarahetse. Keza Imana ikumpera umugisha. Nanje ubu nsigaye ndi umuririmbyi. Nari ngiye ku rushengero rugiye rwadutegura tuzoririmba ejo mw'isengero. Okay, sawa ntitugukere nanjye turagiye muhira. Sawa mugire ibihe vyiza rero. Ndamukirize n'abandi. Gako. Ngiye banza ndawe. Urabe n'akantu uza kugira uza kwifashisha sibyo? Aho ntimwigoye kweri. Oya n'ukuri nta kibazo na kimwe. Ntiwahumugisha. Murakoze cane. Ego, sawa rero. Sawa murakoze. Udusengere. Yego sindabibagira. Mana urazi kwibuka uwawe. Ngenda. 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 Ma, Ehe mana yanje ukuntu asigaye angana umwana wawe. mama urabona? Mama, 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 Imana ni nziza. mama urabona? Ndabona. Mama urabona? Ndabona. Mama urabona? Ndabona. Mama nambaye ishati isa gute? Wambaye ishati Mama, nambaye ishati. maremare Ehe. n'umupira wirabura. Nivyo mama arabona! Bantu! Mama arabona! N'ipantaro bazinze. Ndabona. Ndabona. Yo. Mana, mana, mana urakoze cyane. Yo, yo. Sinumva ukuntu nagushimira. By'ukuri ndagiye kubona muryohewe nawe. Ni ukuri ndumva kubera ko nonje umunezero ufise ni kubwawe. Ndabona. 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 Mwana nje ndabona. Karibu, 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 karibu. Ndabona. Karibu. Iyi ni telefone. Mama, karibu. Ma, mawe. Na rwa ruguru. Tayari. Ngendaba. Ngendaba. Sa. Kayafana n'abacumbire n'ubugari. Mawe. Ingo tumwerekeza aho haravutse. Nawe zurara urabe. Oya jewe aka karere uyu munsi ndagakontorora. Cyane. Mbe wavuze ngo handi waho ruba. Ndashaka no kuhabona basi kumenge ndanahashitse. Ntacyo mvuze mugabo tugenda uraza kubona gisa. Akantu bita aga surprise. Hari Kamwegere. Mama nawe uraza kuraba yanguru. Yarabyaye ibyana bitandatu. Ibibiguru bitandatu. Si ibintu. Basha. Reka ndamugurire. Reka ndamugurire. Aka karere ndagakizura. Ikona bereke. Abashishwe abashishwe. Mama. Yo, ahantu hose harahindutse. Basi hari umuntu abana. Ma karibu. Karibu. Keza. Karibu. Abaha. Twebwe yemwe. Abahanu. Muraduha. O niho turi. Umuzimu. Umuzimu. Sheri. Ntabwo ari umuzimu. Iyi niyo surprise nakubwira ko haza kuhava ubona. Humura. Sheri ntabwo ndi umuzimu. Uracyari muzimu. Umviriza Ya, wa muhungu ndacyari wanjye muzima akubwira. ndakomeye. Be sinapfuye. Uracyari muzima. Ndi muzima ntabwo napfuye. Ni wenyine. Sheri. Niho Wapfuye? No, sinigeze mpfa. Oh, gusa bari bagerageje uburyo bwose bwo kuntangira amafaranga kugira nshobore gupfa. Nabone byarabatangaje cyane kuba basanze nkiri muzima. Abari bagerageje kunyica bahawe amafaranga atari make, ariko nanjye nagerageje uburyo bwose bwo kudubura ayo babahaye, ahasigaye barandeka. Gusa kimwe nabahaye indangamuntu baze kubemeza ko napfuye, mbese nigeze mpfa, ndi muzima. Basi ko utigeze undondera, basi ko utigeze unampamagara numve basi kuriho. Chérie. Wari kumbarira nkamenya kuriho, basi nari kuba mfise umutima. Be warundi ku mutima, ariko nari maze igihe nipfuza kukubona, ariko ntibinyoroheye bivanye n'intambara narimo. Ariko nari ndindiriye mpeze ibibazo ndimo, hasigaye nzoca nza kukuraba. Basi bo bari hehe? Ko nababonaga numva hatekanye, bari hehe? Barafunze. Barafunze? Ya. Cemana yishuye kugiye. Urazi chérie yuko hari amatongo menshi bari baragurishije, nariko ndapambana kugira ndayagarutse. Imana ishima ko dusubiye gusa kubonana uri muzima. Chérie, igihe bavuga ko twapfuye barafasha nabi, baranyirukanye mu ijoro, bambwiye ngo subire iwacu mu ijoro rininiya cyane, ndarara ndunguruka ijoro ryose. Ushimire uwo muryango, nibo bantoye mu ijoro, barampa indaro, nabo bampaye itike yo kugira ngo nsubire muhira. Nari nabuze iyonje, nari nabuze iyomva n'iyonje, nta kintu na kimwe nari mfise. By'ukuri chérie, barambaye hafi cyane, barafashije ibintu byinshi bishoboka, by'ukuri bakwiye kubashimira. Nta na kimwe nuko tugushimira, nta na kimwe, ahubwo natwe turagushimigira ngo turi mu by'amaraso. Ntacyo nakoze ku byo mwakoze, ibyo mwakoze nibyo byari bikomeye cyane. Sinarwa uburyo nabashimira, ndabasabe mu buryo. Chérie, sindaguciriye utarajya kubabwira ikintu na kimwe, ndakwinginze tujye tumanuke Bujumbura, ahubwo ntidusubire kuguma ngaha, ndagusabye. Nta kibazo, cyose. Ohama amatongo nasigiwe n'abavyeyi yose murayazi, mama ntibaza urahazi nawe. Jewe nabaye insomvyi y'akarere. Mama. Ntabona. Nubwo nakubajije yuko hazi, ndazi urahazi mama. Ndafise imyumbati yari yeze, mama, urahazi? Ndahazi. Hajye foyomo. Hajya. Ndahabona. Irya myumbati yose nigwanye. Yose kwingana. Ngira manuke i Bujumbura n'umugore wanje. Urakoze cyane, Imana iguhezagire. Urugendo rwiza. Yego mama. Ushitunga usha umugore aho urafise itunga ma. Sawa. Mama, tugiko ma ingo ingo mama we ingo. Tugiye kwamborora. Banye kirekire, sinzi naho bizuhirira, umutima wacu uri ebuye, mfise ubwoba bw'ubu buzima, mfise Nataka fungua mulango. Humura, humura, ni neza ababeshi we. Mama, reka kurira mama. Urazi guhuma ibisuga umuturumbura, iyo bipfuma bizima, bigapfuma bihumuriza abantu bose, ntibamenya ko nahumye. Aha ni uku nyene nindoka baraza bakagira ngo domo ngo domo gutya. Mufasa, ushobora kugenda n'amaboko yawe. Oh. N'amaboko yawe. Umutima wacu wuzuye agahinda, amarira niyo nkuru yanjye, ubuzima bumbereye ishuri. Ugira izuba. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu. C'est là-bas, c'est ici ou bien c'est Uko nari ndabiziga. Reka mfatire nyene. Itongo riri Nyabunyegeri yariraze umukobwa wiwe mukuru Senti. Bravo mwana wa papa. Niyo wateye. Uretse igarama yatewe ko haguruka. Iyi karo ni papa yayiteye. Shaka ko ijya chambre yawe umwana witegurira neza. Shaka ko umusore yaza kurara. Gira unyibuke, gira unyibuke.